Balade en Faute Valley. Il y avait sans doute longtemps qu'elle attendait. Certains auraient dit un siècle. Elle avait été patiente, comme une lionne. Et puis un jour, ils ont ouvert leur terrain. Elle pouvait y entrer. Je ne saurais dire si elle était blonde ou brune. Pourquoi pas rousse? Le soleil jouait à miroiter sa chevelure. Personne ne savait précisément d'où elle venait, où était sa maison. Allez savoir ce qu'elle cherchait dans ce monde machiste, sur ce terrain de football où se forgent les âmes viriles. Ce qu'elle aurait aimé entendre ce jour-là, c'est qu'elle était belle et qu'elle jouait bien. Pas l'un ou l'autre, les deux. À la fois féline, gracieuse, féminine et guerrière, technicienne ou décisive. Elle disait qu'elle voulait apprendre d'eux. Et refaire avec le ballon et son corps ces arabesques si belles que l'on voit se dessiner dans les rêves. Reproduire ces paraboles où le ballon grave le ciel et vient caresser les filets, en immortalisant pour tous ou un seul le but de la victoire. Celui-là, pas un autre. Quand elle posa ses pieds sur le terrain, elle semblait volter, comme les libellules. On aurait dit qu'elle dansait. Quand elle toucha le ballon, les garçons s'immobilisèrent. Qu'allait-elle en faire? Et puis, il y eut ce vent qui semblait si pur et qui les paralysait. Parmi elles, ils étaient comme ralentis. Ce ne pouvait être que le vent qui la pousse ainsi. Elle ne faisait pas cela toute seule. Ou alors, c'était cette flamme dans son regard, ou peut-être ce petit battement de cils, ou encore cette grâce dans le mouvement de passement de jambes. Elle jonglait comme aucun d'eux n'aurait su le faire. Dans le soudain de l'action, elle jaillit balle aux pieds et virevolta parmi leurs défenses, et puis elle offrit ce cadeau, une passe décisive à celui qui la toisait le plus. Elle lui disait qu'elle voulait apprendre, mais c'était elle qui savait. Elle approchait ainsi les plus beaux signaux du jeu, celui de l'offrande de la passe et celui de la joie collective. Et leur apprenait l'unité de l'équipe dans la diversité des genres. Elle leur disait l'altérité et la différence, que le football pouvait se jouer ailleurs, dans les cours des filles ou dans les vestiaires féminins. Elle leur disait que toute la vie, il fallait apprendre de la richesse de l'autre et lui restituer sa dignité en lui donnant un peu de soi et d'humilité, ou un peu de temps de jeu, ou un peu d'intérêt des médias. On lui répondit que ce sera très long. On ne parla même pas d'argent. C'était il y a longtemps, avant que les filles pugnaces, têtues, volontaires mais toujours aussi jolies, décident quand même de faire une équipe, avec un jeu différent, un jeu où se mêlent la fluidité, la grâce, l'élégance, la technique et le bonheur de jouer, comme si elles égayaient de leur sourire le fallback brut, triste et classieux des mecs. Comme si la pelouse redécouvrait l'existence de fleurs, comme si elle chantait un refrain nouveau, avec des notes inconnues, celui du football féminin. Ce chant
que les garçons commencent à entendre le chant d'amour de la faute Bali. Et vous, qu'en pensez foot ?